Кэбээйи нэһилиэгэр быйыл сааскыттан Туймаада нефть заправкалыыр пуунугар уматык сыаната ыараата. Аһаҕас акционернай уопсастыба республикаҕа соҕотох Кэбээйи эрэ нэһилиэгэр уматык сыанатын үрдэппитигэр олохтоох нэһилиэнньэ сөпсөспөтүн биллэрдэ. Балаһыанньаны Туйаара Кокарева билистэ. Кэбээйи нэһилиэгэр Туймаада нефть заправкалыыр пууна 2003 сыллаахтан үлэлиир. Уматыгы манна Дьокуускай куораттан быһа кыһыҥҥы суолунан аҕалаллар. Бу саас кулун тутар 12 күнүттэн Туймаада нефть аһаҕас акционернай общество Кэбээйи нэһилиэгэр дизтопливо сыанатын 45 сокуобай 30 кэппиэйкэттэн 49 сокуобай 60 кэппиэйкэҕэ тиийэ үрдэттэ. Онтон 92-лээх бензины 47 сокуобай 5 кэппиэйкэнэн быста. Инники 92-лээх бензин 44 сокуобай 60 кэппиэйкэ этэ. Аҕыаннаах бензин 35 сокуобай 90 кэппиэйкэ буолан сыаната эмиэ биллэ ыараата. Биллэн турар, олохтоох нэһилиэнньэ уматыкка сыана эмискэ ыараабытын утарар. От тиийитигэр иннигэр олох улаханнык ыарырҕатта. Уонна сайын холобура маннык барар буоллаҕына сайын окко маска холобура эмиэ ыарахан балаһыанньа үөскүүр буолла быһыылаах. Бу холобура лиитэрэтэ биэһэн сокуоба диэн хайдах эрэ наһаа алыс таһынан барыа диэн. Кэбээйи нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата тоҕо Кэбээйи эрэ нэһилиэгэр уматыкка сыана ыараабытын ыйыталаһан Туймаада нефть салалтатыттан эппиэтин тутта. Тэрилтэ сыана ыарааһынын Кэбээйи нэһилиэгэр суол суоҕунан уонна транспортнай ороскуот үрдүгүнэн быһаарар. Дьиҥинэн, кыһынын Дьокуускайга диэри сырыы харгыһа суоҕун, бэл кэнники сылларга суол биллэ тупсубутун бары бэркэ диэн билэбит. Эппиэт кэллэ. Туохтан республика управлениетыттан антимонопольнай службаттан сөпкө сыананы үрдэтэллэр диэх курдук ис хоһоонноох. Сотору күөххэ үктэниэхпит. Тыа үлэһит дьоно сыана маннык үүнэ-тэһиинэ суох үрдүү турар кэмигэр хайдах оттоон-мастаан хороҕор муостааҕын, сыспай сиэллээҕин иитиэ биллибэт. Онон Кэбээйи нэһилиэнньэтэ туох эмит туһааннаах дьаһаллар ылыллыахтарын эрэнэ күүтэр. Туйаара Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.